Nuummi raatiup qaqqaaniittoq Illorsuaq oqaluttuassartaqaqaaq. Maannakkulli sammissavarput. Februarimi 1989-imili namminersornerusunut innuttaasut illuattut atoqqaarfissiorneqarmalli sammisassarititaasut assigiinngeqisut. Tassa etaasiami qullermi. Maannakkut Nuup Kommuniata kultureqarnermut atuartitaanermullu pisortaqarfiata ulluinnarni ingerlanneqarnera isumagaa ukiumut 4,3 millioner kroninik aningaasartuuteqartarluni. Siulersuisoqarpoq, illumilu ittuusoq Kjeld Holmslykke oqaluttuarpoq paarlakaallutik sulisut 32-unerarlugit. Meeqqanullu inersimasunullu tamanut ammanerarpaa. Så jeg tror, de 280, næsten 300 børn, det er dem, der har mest glæde af huset i øjeblikket. Meeqqat aalajangersimasut allatsissimasut illu atorluarnerpaavaat. Soqutigisaqaqatigiilli klubbit, meeqqat, inuusuttuaqqat inersimasullu piumasut tamarmik tikilluaqquneqartut. Ullut tamaasa ullaakkut qulingiluaniit unnukkut aqqarngup tungaanut ammasarpoq. Tassa sannavippassuit assigiinngitsut 14-it tamaasa ilanngullugit. Arfininngornerni unnuit tamaasa inuusuttuaqqanik qititsitsiuaannarput ornigarneqarluartaqisumik. Meeqqat 70 maaniittarput allatsissimaneq malillugu. Kisianni imaanngilaq ullut tamaasa taama amerlatigisorsuit takkussuunneq ajorput. Taava aamma piffissaq ataaseq aalajangersimasoq ataatsikkut takkunneq ajorami, ila atuarfimminngaanniit soraaraangami. Taava assigiiaarneq ajorami soraartarluni. Imatut aqukkuminaattut oqaatigisinnaanngilakka imaakkami, agguataarnikuugatta gruppimut ataatsimut soorlu inersimasut marluk, sulisut marluk. Taava taamaariarami aqukkuminarnerujussuanngornikuugami. Aallaqqaammut taamaanngikkaluarpoq. Ilisarisimanersut immissinnut immaqa pitsaanerulerpaa. Ilaana, assut. Meeqqallu isumaqatigeeriarlutit sussanersoq, suna takornarniarusunnarpoq. Taava suliffeqarfimmik paasisassarsiortarpoq. Takornarniarlutit. Sumi? Soorlu Nuup imermut, qatserisarfiit, parnaarussiviit, assigiinngitsut. Meeqqat nuannaraat taamatut takornariarneq? Ja, nuannarisorujussuuvoq. Imatut maanngaanniit angajoqqaanut attaveqanngilagut. Ajuusaarutigilaarparput taanna, kisianni soorunami angajoqqaaqarpoq soqutiginnitsinnik takkuttartinneq meeqqatik aasaraat maanga imaluunniit alakkaalaartartut. Kisianni imatorsuaq aamma angajoqqaanut takkuttoqarneq ajorpoq. Nuannarissagaluarpisiuk angajoqqaat soqutiginninnerusuuppata, pulaartarsinnaappat? Ilaana tassa takanna, kikkulluunniit ila angajoqqaat soorunami takanna tikilluaqqusaapput meeqqat sulerissat alakkarniassagaluarput. Uagutsinnut aamma iluassagaluaqaaq iluamik paasillugit ila meeqqat qanoq ippiarnerat, imaassinnaavoq meeqqat arlaannik tunuarsimaaruteqartut, soorlu immaqa uagutsinnut sivisoorusaanik paasiniarniarlugu, paasiniarniarlugu paasisartut. Uffa immaqa angajoqqaanut atassuteqaratta oqinnerusinnaagaluarpoq sukkanerusumik. Sulineq ingerlasinnaagaluarpoq. Soqutiginarunaraluarpoq angajoqqaajullu ila taama illorsuaq angitigisoq meeqqat periarfissaqartigisoq. Nuannisarpasingaarassi. Qanoq ateqarpit illit? Maria. Illimmi? Karl. Illimmi? Luna. Pia. Pialu. Sulerisarpisi tamaani ullukkut? Assigiiaat. Soorlu? Mersortarpugut, ammerisarluta, ulaqqerisarluta, marrerisarluta. Oqaluuserisarparput sulerisarluta. Sulisullu? Ii. Ilaanni suliffeqarfinnukartarpugut. Aamma, illoqarfiup pulaartarpisi suliffeqarfimmut? Aamma Nuup imermukarnikuuvoq. Aamma suna? Nuannaraasiuk taamatut suliffeqarfimmik paasiniaasarneq? Ilissilu nammineq soqutigisassi toqqartarluni, aa? Ii. Aamma maani illumi suliassat assigiinngitsorpassuusarput. Karen, illit suna nuannarinerpaaviuk maani suliarissallugu? Mersorneq, ammeri. Ammeri. Qanga ilikkarakku ammerineq? Aallartikkama taava ammerissallugu. Illimmi? Aamma ammeri. Aamma ammerineq. Sulerisarpit amernik? Massakkut taskiliorpunga kingullermik aningaasat. Nuannertarpoq mersorlugit, mersukkat inerlugit. Allanut aamma tunniussaqartarpisi sanaassinnik? Uanga kisianni tunniussaqarpunga. Illimmi? Sanaannik allanut tunniussaqarnikuuit? Suli naammassippoq. Aatsaat qanittukkut aallartikkassi ilissi ammerisarpisi? Marriorfik sullivinnut inoqartuaannartunut ilaavoq. Ingammik meeqqat atuareernerisa nalaanni atorluarneqartaqaluni. Her er min hammer. Må jeg se? Marriortartuaqqat pingasut aajuku. Paninnguarlu Qiviorlu Inunnguarlu. Pikkorissimagaarassi, marriorneq nuannarigassiuk? Paninnguaq illit suut sanaaraangat? Uku aamma una. Aa. Imagertat pinnersaatissat aat milliartuaartut taavalu timmiaq. Papegøje. Qanoq ilillugit sanagakkit? Isumassarsiorlutit. Qiviup illimmi suut sanaaraangat? Tassa inga. Skål. Aamma una timmiaq timmisartorlu. Qanoq ilillutit isumassarsiortarpit taama kusanartigisunut sananiaraangat? Tassa eqqarsaatigalugu. Kusanartuliorusullutit. Una timmiaq sumut atorsinnaagami? Soorlu taratsunut akisiffiani. Tarajuusuni. Unami tungujortoq naasuliviusaq? Naasuliviusaq. Immaqa iipiliinut naasuliviusaq. Taavalu una timmisartorsuaq. Nivinnguaq. Nivinngagassaaq, aa. Inunnguaq, illit suut suliaraagit? Taakku pingasut timmisartorlu saanilullu klovnilu assilialiaq. Illup sanasua Holger Kleist allakkanut ilitsivissanik sulianillu takutitsivissanik sanaleruttortoq iserfigaarput. Aperalugulu avataaniit sanajartortoqartarnersoq. Takkuttoqartarpoq ilaatigut, ilaatiguinnaq. Suli ilikkarsimagunannginnamik aamma maani sulerisarnersoq. Takkuttartut tamakku suliortarpat soorlu? Maani qisuit maani suliarisarput. Nammineq nassatatik? Nammineq nassatatik. Aa. Soorlu aamma uanga nerriviliussaguma maanngarsinnaavunga. Taavalu qisummik bestillillunga ilissi bestillissallunga. Suu. Tassa maanngarsinnaavutit nerriviliartorlutit. Aamma illit nammineq nassarsinnaavutit atortussatit. Kisianni pitsaanerussuaq atortussat nassarakkit. Akeqanngilarmi maani suliarinera, aa? Akeqanngivippoq. Suut periarfissaappat sannatit tungaasigut? Tassa amigaateqanngilaq sannatinnagu. Talleruinnarani pilattueqqusi. Tamarmik tamaaniinnguatsiarput. Motorileriviup ittua oqaluttuarpoq sunaluunniit aliikkusersuutigalugu sammisannaaq motorilerivimmi suliarineqarsinnaasoq. Cykkelinik, mersorfinnik, illumi atortunik assigiinngitsunik iluarsaasoqarsinnaasoq. Svejserisoqarsinnaanerarpaa qillerisoqarluni tukkaasoqarlunilu. Motorileriviup ittua siornatigut saviminilerinermi ilinniarfimmi atuartitsisuusimagaluarpoq. Taamaattumillu arlaannik iluarsagassaateqaraanni illumut suliariartorneqarsinnaavoq ilinniarsimasumillu ikiorneqarluni. Nangipporlu innuttaasut illuat ima ittoq isumassarsiatsialassuusoq, namminerlu sulinini nuannareqigini unnerpaa. Atorluarneqartaraluartorli taamaattoq erseqqissarusuppaa. Radiop qaqqarmiuinnaanngitsut Nuup Kommunianili innuttaasut tamarmik ornigullutik sullivigisinnaagaat. Erik Mathiassenip assersuutitut takutikkusuppai massakkorpiaq meeqqat aallutaat. Tassa Mitaic Sløjtimi namminnerpiaq sanaavi. Biileeqqat sukkaniuttarfiat aatsaaginnaq takusarput pigineqareerpoq. Aammali suli anginermik inimi allami sananerarput. Biileeqqat allat maanna sananeqartut 53-it sukkaniuttarfissaat. Biileeqqat assigiinngitsorpassuit meeqqat namminneq naqqaniit aallartillugit sanasarpaat. Taamaalillutillu sannatit assigiinngitsut atornissaat ilinniaatigalugu nuannarisaminnik sammisaqartarput. Meeqqattaaq namminneq suliatik qalipattarpaat, assersuutitullu makku takutissorpai plastikkimik ninngusuumik sanaat. Meeqqallugooq namminneq aalajangiissagaluarunik allanik suliaqarusussanngikkaluarnerarlugit. Aammattaaq go-kartiliortoqarpoq. Tassa 50-ikkut aallartilaarneranni knallertiliaasarsimasut motorikuinik motorilerlugit arlalinnik go-kartiliortoqarpoq. Taamaalillutik motorilerineq aamma ilinniarpaattaaq Erik Mathiassen naggasiivoq. Man kaldte dem faktisk, selvom at det lyder lidt uartigt, man kaldte dem røvskubbere. Det var simpelthen Mersortarfimmut pulaaratta Jakobine Egede aperaara meeqqat sulerisittarneraat. Tamalaani sanarujoortarput aamakku. Ilaa sanaavi saqquminnginnami. Aaqqatit, taskit, aningaasiviit, aqerluusaasiviit, siutequtit. Taava aamma tamalaat tassa namminneq aalajangertaramikku sulererusunnerlutik. Ila iluaraa pikkorittorujussuanngoreerpoq juullip siornatigut aallartittut ila soorunami meeraagami qulininngaanniit 13 tungaanut mikineri artorsakujutaraluarpoq. Siullermik kapisarlutik aana illartittarpaat assut. Aana nalligilaarniartigu tassa ilikkassuusoq takuss', tassa ilikkanngaarami issaruna ataaseersoqarpoq. Aana pikkorissingaarami kapissaarpungaluunniit inequnartaqaaq ila. Tassa ukunut taajupput marlulissat kisianni pikkorittorujussuupput aamma taakkuaqqat assigiinnik sanagamik. Takusinnaavakka. Kiluginnermullu. Kiluginnermullu ajornaq. Ammit suminngaanniit pisarpisi? KNI-mi tassami pikkorissaatissat ilaa pillakku ilaanni Ilivitsut soorlu juulluaani iluasaartuni imaattoq. Otta. Ilivitsut akisunermik ammit. Tassami imarsuasipaaqqusaanngikkaluarlutik kisianni meeqqat ima sungiusaatigamik taava Ilivitsut aamma mikigamik. Ilannguit uumarisarami assut. Suliorusullutik. Taava Arcticimi massakkut kingullermik pisivunga. Assut kusanartorujussuupput KNI-minngaanniit angillutik. Arlalinngorlutik imersortiterput massakkut. Pillarluku naleqanngillat. Aamma ilivitsut akisunerunermik mikeqalutillu. Ja. Pillarlukuninngaanniit. Tassami uku imaami allalersuutigalugu ajussanngikkaluarluni. Ilaanerujussuaq. Allalersuit ilaararsuit akisuusaaraliorlutik. Ida, illit suliorpit-una? Aaqqat. Kia pissai? Janngoqqama. Qanoq nuannaaq, qassinik ukiulik? Tallimat. Aamma suliortarnikuuit? Naasaq taavalu taske aaqqatit taava aamma. Siutequt. Siutequt. Taavalu. Taske. Taske. Assa, ulapittarsimagaaravit? Ammernik nuannarigakku? Qanga mersortaleravit amernik? Oktober. 89. Nalunarpa? Siullermik nalunarpoq misileqqaarama. Maannakkut sungiunnikuuvoq. Tassalu mersortuaannarusuppit amernik siunissami? Immaqa. Illimmi qanoq ateqarpit? Iina. Iina. Aamma takusinnaavara illit arlaannik mersuaqarlutit. Suliorpit-una? Aningaasat. Kia pissaa? Uanga. Illit nammineq. Takulaartigu. Sinissartut. Siornatigut allanik aamma amernik mersortareerpit? Naa. Naa. Aatsaat qanittukkut mersortaleravit? Ai. Qanoq igaajuk? Aju. Tikeqanngilatit? Tikeqarputit. Nalunarpa? Immaqa. Sungiutassaassaarmiaasit. Aamma taanna inerukku allanik sanassamaarpit amernik? Suni? Immaqa akisaa. Akisaasaq. Illu raatiup qaqqaaniittoq aamma assinik ersersaasarfeqarpoq. Filmiliuuteqarluni, videoliorfeqarlunilu. Sulisualu Meeti Iimami ima oqaluttuarpoq. Video rummer piger, folk, som har interesse at redigere deres filmerne, og så sætte tekst på, eller sætte musik på. Jeg kan ikke sige præcis, hvor mange gange om ugen, men i hvert fald en gang om ugen, eller måske to gange om måneden. Det er til folk, som har interesse. Inuit piumasut filmiliaminnik katiteriartortarput allagartalersuiartorlutik nipilersuusersuisarlutillu. VHS-imik video 8-millu filmiliat tassani katiterneqarsinnaanerarpai, computerimillu allagartalersuisinnaanerarpai, tegnefilmiliorsinnaanerarlugillu. Oqaatigiuminaanerarpaali qanoq atorneqartigisarnerata oqaatiginissaa. Neriuutiginerarpaali amerlanerusunit siunissami atorneqartarnissaa. Aamma pingasunik assinik ersersaaveqarpoq, ataaseq qalipaatilinnik ersersaasinnaasoq. Jens Peter Berthelsen, akornusilaarlutit. Ukkusissarsiortarfimmiipputit, tamaani sulikulavit? Tassa ulluinnarni tamaaniittuaannarpunga, ullut tamaasa. Ukkusissarsiornermik maani sulisuunngikkaluarlutit maani suliaqartuaannarputit. Suliaqartuaannarpunga kisianni maani ukkusissartarfeeriarmat ornittarlugu. Tassa ataasinngornermigaanni, tallimanngornerup tungaanut. Iluarpa taamatut sulliveqarluni ornissinnaasunni? Tassa siullermik imaakkami ukkusissarfissatsinik allamik soqannginnami. Tassa siullermik manna atulinngikkallarmat assut ukkusissarfissaarulluta ilaannikkut silami ukkusissiortaratta. Qiiartaraluartoq kisianni. Assut manna massakkut iloqutaanni. Massakkut malugusuttorsuuvutit, aa. Malugusuttorsuuvugut. Una aamma milluaasuugami. Aa. Pujoralanninniassammat. Suu. Pujoralanni milluaasuugami. Allaat pujoralaat aningaasaq. Qanoq annertutigisumik suliaqartarpit soorlu sapaatip akunnerani? Tassa sapaatip akunnerani naammassaqarniartarpunga ullormut ataaseq. Una sapinngisanni ullormut marluk. Taava tassa ukkuissaam aamma akisunermut. Ullormut pinngitsoornanga ataatsimik naammassisaqarniartarpunga. Suminngaanniit pisarakku ukkusissaq? Kisianni. Illoqarfimmi pisiassaasarami. Inunni. Inunni aamma pisaaneqarsinnaavoq aamma. Imaattuminngaanniit, ukua S. C. Sørenseniminngaanniit, Brugseniminngaanniit aamma. Naluara allamik pisiassaasarnersoq. Una ukkusissaq, kalaallit ukkusissaamikkit una. Taavalu makkua nunani allaninngaanneersuuttut. Taakkua annertunerusumik ukkusissiarinerusarput. Suliortarpit soorlu? Uumasoq imaluunniit assigiinngitsunik inuit. Uumasuinnaat uanga suliarinerusarpunga. Qaqutigoortumik kisianni inuuniartarpoq. Inuuniartarnikuugaluarpoq kisianni sungiussinnaannginnakku inuit pissusaat. Inuit, uumasut kisianni aallunnerusarput. Unaana suliaraajuk? Tassa taanna puisiliorniartunga. Ullumikkut eqqarsaatigigaluarama. Ukkusissiorniarlunga orneqaraluarama titartakkani aamma. Imaattoq. Tuniassamaarlunga kisianni arlaannik akornuteqariarama una sanaannaavara. Bestillinger. Bestillineqariarama. Ima inuussutigaajuk taamatut eqqumiitsuliorneq? Suu, 83 eqqumiitsuliortut atuarfianni atuarama. Aammalu qanittunnguakkut aamma qallunaat højskolernikuullunga tamakkuninnga aamma sammisaqartartut. Tassa taakkua 83-iminngaanniilli ukkusissiorneq tassa inuussutigilerpoq allamik inuussuteqarnikuunngilara. Sammisani eqqaassanngikkaanni saniatigut suliffigilaartakkakka. Tassa. Computerilerivimmi pattagiaqarpoq sungiusarluni ilinniarfigineqarsinnaasumik. Meeqqat anginerit computerit kakkaffigilersimaqaat aammali aallarteqqaat ilitsersorneqarsinnaallutik. Det har I taget, det der. Så skal I lige have den ned på skærmen igen. Ja, så tryk på J. Skal du rette? Så har du sat den på. Så trykker du på J igen til højre, og så lidt derned. Ja, så slipper I. Sådan. Ja. Så du skal lukke den munden ned, men det er jo deroppe. Så heroppe, du får I den næste. Lidt højere op. Nå, yes. Der. Jens Frederik Mathiassen, manna ujaqqanik sillivik qanoq atorneqartartigaa? Sapaatip akunneri ingerlanerit taakkua arfineq-marluk tamaasa atorneqartarput. Sisamanngornikkut Beboerforening maani Qaarmiut namminneq atortarpaat, taava namminneq aalajangertarpaat qanoq ingerlanneqarnersoq. Imaluunniit amerlasuut agginngikkaangata avataaninngaanniit piumasaq atorsinnaavoq. Imaluunniit ataaseq marluinnaagaangata taava avataaninngaanniit tigusisinnaasarpoq. Kisianni ullukkut ataasinngorneq taavalu marlunngorneq sisamanngornerlu fritidsundervisninginik ingerlatsivigisarpugut aamma unnukkut inersimasunut atuartitsisarput qassinik amerlanerit namminneq nalunngilaat imaattornissartik, silisinissartik, kisianni ilaasa aamma tusariaqartittaramikku, ilitsersorneqarnissartik tassami. Tallimaapput silliviit atorneqartuaannangajallutik illuaat, immaqa ini manna atorneqarnerpaavoq illumi maani. Atorneqarnerpaanut ilaavoq, aa? Atorneqarnerpaanut ilaavoq immaqa taanna. Taamatut oqaatigineqarsinnaavoq kisianni aamma qanoq oqassuunngilaq amerlasoorpassuugamik naluakkit qanoq ingerlalluartigissanik, sanniimmut naleqqiutissaanik atorneqarnerujussuuvoq. Atorneqartorujussuuvoq taama oqarsinnaavoq. Ujaraatisut namminneq aamma nassarsinnaava inuit? Tassa kikkulluunniit ujaraateqaruni maanga suliariartorsinnaasarput. Taava aamma inissaqaruni soorlu ila, unnukkut atuartitsinermi inuit amerlavallaanngitsut ataasiinnarluni marluinnaalluni takkuteriataaraluarpata avataaninngaanniit aamma tigusinnaavugut soorlu oqarluta ila, allassimangakkaluartut ujaqqerisillugu. Taava atortussaqarpoq assigiinngitsut pisiarineqarsinnaasut maani ujaqqat soorlu. Akikitsunnguanngorlugit tuniniartarpaa maani. Qanoq ujaalluni qanoq ittuugaluarpaa akii assigiittillugit. Aamma iluanaarniaqusaannginnami. While your feet are stumping and the jam is pumping, look ahead, the crowd is jumping. Pump it up. God aften, mine damer og herrer. Party going on the dance floor. God aften. Party that and you'll find out if you do that. Endnu en gang velkommen. Og vi ligger selvfølgelig med Technotronic, Pump Up the Jam. Nuanneqisoq. Ajunngilaq. Nuanneqisoq. Ammiarneqartupilussuuvoq inuusuttuaqqanik. Nuannarisorujussuuara.